Khazanah Islam. Alhamdulillah, sekali lagi kita bertemu dalam siri Khazanah Islam episod yang ke-42 sebagaimana yang telah kita ambil pada episod yang ke-41 tentang panduan mengalami keluh kesah dan sebagainya ketika munasabah pandemik COVID-19. Maka pada episod yang ke-42 ni insya-Allah kita akan ambil bahagian yang kedua tentang berkaitan dengan penawah keluh kesah ataupun kecemasan, sakit jiwa, mental illness dan anxiety. Dia masih kita berpandu kepada surah Al-Ma'arij ayat 19 yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu asy-syarru jazu'a wa idza massahu al-khairu manu'a illa al-musallin alladhina hum 'ala salatihim daimun walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. Yang bermaksud sesungguhnya manusia itu diciptakan secara semula jadi bersifat keluh kesah lagi kikir. Apabila dia ditimpa kesusahan, malapetaka, diuji dengan berbagai-bagai, dia bertambah keluh kesah. Dan apabila dia mendapat kebaikan, nikmat, kemewahan, dia amat kikir dan lupa daratan. Kecuali Allah SWT mengatakan illal musallin alladhina hum ala salatihim daimun, kecuali orang-orang yang mendirikan salat di mana mereka iltizam dan tetap mengerjakan salat 5 waktu dan salat-salat sunnah. Dan begitu juga diikuti dengan dia menginfakkan, dia membelanjakan sebahagian daripada hartanya hak bagi golongan fakir dan miskin. Jadi begitulah keadaan sahabat-sahabatku Khazanah Islam, bagaimana fenomena ini berlaku. Yakni ketika manusia diserang ataupun penyakit jiwa yang menyerangi manusia munasabah pandemik COVID-19. Ramai di kalangan mereka apabila diuji dengan pandemik Corona 19 selama 2 tahun, hampir seluruh dunia manusia mengalami keluh kesah, resah, gelisah dan kecemasan ataupun anxiety, fobia kecemasan. Begitu juga khususnya masyarakat kita, apabila berlakunya pandemik ini, ramai yang dibuang kerja, kehilangan jawatan, perniagaannya tidak menjadi, ada yang gulung tikar, dan berbagai-bagai lagi masalah-masalah di antara mereka yang pekerja-pekerja asing yang berada di Singapura hampir 500,000, termasuklah Malaysia, India, Bangladesh dan sebagainya. Maka itulah yang mana kita lihat, inilah keadaan manusia ataupun fenomena sedang menghadapi manusia dewasa ini. Maka bagi Islam, dalam surah Al-Ma'arij tadi ayat 19 hingga 35, Allah dah sediakan jalan keluar, solusinya illal musallin, kecuali mereka yang iltizam dengan solat 5 waktu, walladzina fi amwalihim haqqun ma'lum, mereka yang membelanjakan harta mereka pada hak golongan fakir dan miskin, mereka yang menjaga kemaluan dan marwah mereka, mereka yang banyak berzikir dan berdoa, mereka yang meyakini kedatangan hari kiamat, yang keenam yang memelihara amanah yang diserahkan dan janji-janji mereka, dan yang ketujuh mereka adalah orang-orang yang memelihara salatnya dan menjadikan salatnya sebagai penyelesai masalah ataupun dipanggil problem solving. Allah mendidik kita dalam surah Al-Baqarah ayat 150 ataupun 151, wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'un. Maka mintalah pertolongan dengan sabar dan salat, maka sesungguhnya salat itu adalah berat bagi orang-orang yang, kecuali bagi orang-orang yang khusyuk.
Maka itulah fenomena yang sedang dialami manusia hampir seluruh dunia, yakni bersifat keluh kesah, keresahan, anxiety, kurang sabar dan sebagainya. Maka itulah yang mana kita lihat hampir seluruh dunia manusia mengalami keluh kesah, resah, gelisah dan kecemasan ataupun anxiety. Maka sebagaimana apa yang dikatakan oleh Dr. Zakiya Darajat tentang kesihatan mental tadi, beliau menjelaskan bahawa penyakit itu terdiri daripada dua macam. Yang pertama, penyakit jiwa yang disebabkan oleh gangguan-gangguan kejiwaan telah berlarutan sehinggalah mencapai puncak tanpa suatu penyelesaian yang wajar. Ataupun dengan kata lain disebabkan oleh hilangnya keseimbangan mental dan jiwanya secara keseluruhan akibat kondisi keadaan lingkungan yang sangat menekan, ketegangan batin dan sebagainya. Ini yang pertama. Yang kedua, kata Dr. Zakiya Darajat, penyakit yang disebabkan adanya kerosakan anggota tubuh, misalnya otaknya, saraf tengahnya, anggota fizikalnya dan organ-organ yang lain, ini tidak berfungsi ataupun menjalankan tugasnya. Hal ini mungkin disebabkan oleh kerana keracunan akibat makan minum mereka, ubat-ubat perangsang ataupun narkotik ataupun drugs, ataupun amal perbuatan mereka dengan maksiat dan perbuatan-perbuatan dosa. Dengan kata lain, ada penyakit yang dikatakan organik dan ada penyakit yang dikatakan anorganik menurut Zakiya Darajat 1990. Jadi begitulah keadaan gejala-gejala depresi, dirindung malang, resah, gelisah dan sebagainya. Manusia hilang pegangan. Jadi dikatakan juga akibat daripada itu berlakunya social anxiety disorder. Social anxiety disorder dikatakan is another problematic type of anxiety that many people suffer from. When someone has a social anxiety disorder, they will have problems interacting with other people. Jadi dikatakan bahawa anxiety tidak keruan, tidak menentu, social adalah sesuatu masalah jenis anxiety ataupun dikatakan keresahan ataupun kecemasan yang mana banyak manusia menghadapi daripadanya, lebih-lebih lagi apabila berlakunya penularan COVID-19 ini. Dan dikatakan apabila seseorang itu mengalami social anxiety disorder, mereka akan mengalami masalah untuk berinteraksi antara satu sama lain dan bersama dengan masyarakat, hatta di kalangan ahli keluarga mereka. Some people have extreme or social anxiety. Ada yang bersangatan, ada orang yang mengalami bersangatan tentang social anxiety ini. And they will not be able to leave the house without feeling an extreme sense of panic. Mereka tidak dapat meninggalkan rumah melainkan dengan perasaan takut, kecemasan ataupun fobia. Ataupun selain ada yang lain mengalami social anxiety problem is a very specific situation. Jadi dia mempunyai social anxiety problem ini atau masalah social anxiety ini mempunyai situasi yang khusus tadi. Yang lainnya, cabang daripada anxiety ini adalah obsessive compulsive disorder atau dipanggil OCD. There are varying degrees of social anxiety, but most people feel very self-conscious about specific things when they suffer from it. Jadi kadar social anxiety ni maknanya bermacam-macam. Ada kebanyakan orang dia merasakan tentang perasaan prihatin diri terhadap sesuatu perkara yang mereka mengalaminya.
Jadi anxiety disorder like this can be brought under control with time and treatment. Jadi anxiety yang tidak keruan seperti ini boleh mendapat kawalan mengikut masa dan begitu juga penawar ataupun rawatan tadi. Dan dikatakan bahawa fobia social anxiety ini juga memiliki nama lain, iaitu gangguan kecemasan sosial. Ini yang biasa kita dengar, dikatakan gangguan kecemasan sosial ataupun obsessive compulsive disorder, rasa takut dan penyakit cemas berlebih-lebihan apabila dia berada di kalangan masyarakat. Dan dikatakan OCD ini ataupun obsessive compulsive disorder is a type of anxiety disorder. Jadi OCD ini ada satu jenis anxiety yang tidak menentu. Begitu juga dia adalah jenis yang mana anxiety disorder yang mempunyai dikatakan sifat, yang mempunyai sifat ataupun sikap seorang perasaan tidak diperlukan. Dia merasakan dirinya tidak diperlukan. A person having unwanted, dia merasakan dirinya tak diperlukan. Ataupun repeated thoughts of action, dia mempunyai bagaimana pemikiran tentang terhadap sesuatu perkara yang dilakukan berulang-ulang kali. Contohnya, orang yang mengalami OCD ni dia kejap-kejap apabila dia pegang barang saja dia akan cuci tangan. Dia salaman dengan orang saja dia akan cuci tangan. Ataupun di kalangan masyarakat Melayu Islam, ada yang dia mengambil wuduk berkali-kali. 3 kali, 5 kali, 7 kali sampai berkali-kali. Sampai solat dah nak habis barulah dia selesai dengan wuduknya kerana dia rasa ada sesuatu yang tak kena pada pemikiran dia tadi. Ataupun orang Melayu mengatakan fobia. Ada yang mengatakan waswas. Dan kita tahu waswas itulah daripada syaitan. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Yang mana peranan syaitan itu akan sentiasa mewaswaskan dalam dada-dada jiwa manusia itu tadi. Dan dikatakan menurut pakar ini, someone who has OCD might compulsively wash their hands. They could feel compelled phobia to touch every object in a room before they are allowed to leave it. Jadi orang yang mengalami penyakit tekanan OCD ini akan secara fobianya dia akan sentiasa nak cuci tangan. Apa saja barang yang dia pegang, dia akan cuci tangan tadi. Ataupun dia rasa fobia, dia rasa was-was untuk menyentuh setiap objek sama ada di dalam bilik ini sebelum dia disuruh untuk meninggalkan bilik ini baru dia rasa tenang. Ataupun di mana saja dia pergi. Contoh dia kalau masuk ke dalam bilik kamar kecil ataupun toilet, dia akan merasa semua nak duduk dekat toilet bowl tu dia rasa was-was, fobia tadi. Dia nak pegang sink pun, cuci tangan, ambil sabun pun dia rasa fobia yang berlebih-lebihan tadi. Ataupun ragu-ragu ataupun was-was. Jadi dikatakan lagi oleh pakar ini, having OCD can be challenging in many ways. And it makes it tough for some people to live without complication. Jadi orang yang mengalami OCD ini menghadapi satu cabaran dalam banyak cara tadi ataupun jalan. Ia menyebabkan begitu dahsyat ataupun lebih berat kepada sebahagian manusia untuk hidup tanpa komplikasi tadi. Dia nak anggap semuanya dalam keadaan perfect, bersih ataupun sebagainya. Walau macam mana pun OCD ini adalah sesuatu perkara yang dapat dirawati, dikawal dengan menjalani terapi. Kalau kata bagi kita, umat Islam sudah banyak cara tadi
Allah SWT menyebut illal musallin alladhina hum ala salatihim daimun. Maknanya Allah berikan solusi penawar bagi orang-orang yang beriman adalah tidak lain melainkan mereka tetap iltizam, tekun dengan mengerjakan solat dan mereka meminta pertolongan wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'un. Mintalah pertolongan, kata Allah. Mintalah pertolongan dengan sabar dan salat. Sedangkan salat itu adalah perkara yang berat kadang-kala bagi sebahagian manusia tadi. Sedangkan itulah Nabi SAW apabila mengalami sesuatu masalah, Nabi akan terus mengambil wuduk dan salat. Begitu juga keadaan para alim ulama apabila mereka menghadapi sesuatu masalah, tekanan perasaan atau sebagainya, mereka akan terus mengambil wuduk dan solat 2 rakaat. Itu cara solusi penawarnya. Ataupun mereka akan berzikir. Mereka akan membaca Al-Quran. Mereka akan membaca doa-doa perlindungan. Seperti Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wa na'udhu bika minal ajzi wal kasal wa na'udhu bika minal jubni wal bukhal wa na'udhu bika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Ya Allah, ya Tuhan kami berlindung denganmu ya Allah daripada perasaan resah gelisah, dari anxiety, daripada perasaan kesedihan, kegelisahan, daripada kelemahan ajas dan kasal malas, dan daripada sifat pengecut dan takut. Dan seterusnya dikatakan many patients that get help with their OCD and they learn to control their compulsion over time. Kebanyakan pesakit akan mendapatkan pertolongan dengan penyakit OCD mereka itu, dan mereka mempelajari untuk mengawal diri mereka daripada selalu mempunyai fobia, ragu-ragu yang berlebih-lebihan ataupun was-was yang berlebihan, sehinggalah akhirnya dia kembali kepada normal. Dan dikatakan bahawa kondisi yang disebut fobia sosial ini, yang mana kita mengetahui al-insanu madaniyun bit-taba', kata Ibn Khaldun, bahawa manusia ni secara tabiinya adalah manusia sosial. Mereka tidak boleh lari daripada masyarakat dan bersosialisasi. Dan mereka sentiasa akan berinteraksi dengan orang lain menjadi salah satu hal yang paling mendasar dalam kehidupan untuk dilakukan oleh setiap manusia. Namun orang yang mengalami OCD ini dia sentiasa merasa cemas dan fobia sosial. Maka sebahagian orang yang rasa takut, cemas berlebihan dia alami saat seseorang itu harus berinteraksi atau berada di tengah-tengah masyarakat ataupun keramaian tadi. Kondisi inilah yang disebut fobia sosial ataupun dipanggil anxiety ataupun OCD tadi. Jadi fobia sosial ataupun social anxiety disorder ataupun fobia sosial adalah gangguan kesihatan mental. Wa'iyazbillah, semoga Allah pelihara kita. Yang ditandai dengan rasa takut. Dia sentiasa merasa takut, cemas, akan dia awasi perbuatannya ataupun akan dikritik tindakannya ataupun dipermalukan di depan khayalat ramai ataupun orang lain. Kadang-kala dia bersifat defensif, selalu bersifat defensif. Dia akan, apabila dia ditegur, dikritik, dia akan sentiasa bersifat defensif. Jadi fobia sosial ini juga memiliki nama lain, iaitu gangguan kecemasan sosial. Gangguan kecemasan sosial. Jadi setiap kali dia berada di kalangan masyarakat, orang ramai, dia akan ada satu gangguan, fobia, dan dia merasa cemas. Itulah yang dipanggil social anxiety disorder. Jadi bagaimana kita memahami fobia sosial ataupun cara tepat mengatasinya? Jadi dikatakan bahawa fobia sosial ataupun social anxiety disorder merupakan salah satu jenis fobia yang ditandai dengan rasa cemas ataupun takut berlebihan saat berinteraksi dengan orang ramai atau masyarakat,
maka dari itu dia haruslah menanganinya. Segera berjumpa dengan pakar. Kalau sekiranya mereka ni bukan orang-orang Muslim atau non-Muslim, dia berjumpa pakar, psikiatris dan sebagainya. Tapi bagi kita orang-orang yang beriman, Allah telah memberi kita banyak solusi jalan keluar apabila kita mengalami kecemasan sosial, ataupun resah gelisah, ataupun kegelisahan yang sebagaimana Nabi ajarkan kepada kita, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa na'udzubika minal ajzi wal kasal wa na'udzubika minal jubni wal bukhl wa na'udzubika min ghalabatid daini wa qahri rijal. Sebahagian ulama menafsirkan ham, ya Allah aku berlindung diri denganmu daripada ham. Ham ini adalah rasa cemas, takut, susah hati terhadap satu perkara yang belum berlaku. Jadi dia sentiasa mempunyai tanggapan dalam pemikirannya akan berlaku sesuatu. Rasa cemas ataupun takut berlebihan. Kalau huzn ini perasaan sedih setelah perkara itu berlaku. Seperti kemalangan ataupun kehilangan jiwa, ataupun orang mengalami penyakit kanser ataupun penyakit yang kronik. Jadi maka dari itu kita lihat, jika tidak segera ditangani, fobia sosial boleh mengakibatkan pada terganggunya aktiviti sehariannya dan kualiti hidup penderitaannya. Lebih-lebih lagi kalau seorang itu anak-anak sekolah, belajar di high school, university, ataupun seorang yang bekerja, sentiasa berinteraksi dengan manusia tadi. Jadi cepat-cepat haruslah mencari pakar untuk merawat. Jadi tak jarang penderita fobia sosial ini mengalami depresi, resah gelisah sehingga menyebabkan terganggunya produktiviti kerjanya seharian ataupun prestasi sekolahnya. Meskipun demikian, keadaan ini dapat diatasi dengan berbagai-bagai cara, mulai daripada terapi hinggalah memberi obat-obatan. Jadi begitulah keadaan yang dikatakan, now that you know more about various anxiety disorder that exist. Sekarang ini kamu telah mengetahui berbagai-bagai macam anxiety disorder yang wujud di kalangan masyarakat dan manusia. Maka dari itu, hendaklah kita sama-sama membantu mereka yang mengalami social anxiety ini, disorder. Jadi bagi kita, umat Islam, Allah dah sediakan dalam surah Al-Ma'arij, illal musallin alladhina hum ala salatihim daimun, kecuali mereka yang iltizam dengan salat 5 waktu. Allah dah katakan wasta'inu bis sabri was salah, mintalah pertolongan dengan sabar dan salat. Namun bukan semua orang yang sanggup melakukannya. Yang kedua, walladzina fi amwalihim haqqun ma'lum, mereka yang membelanjakan harta benda mereka hak untuk golongan fakir dan miskin. Nabi SAW mengatakan, tadawu mardakum bis sadaqah, maka bantulah, obatilah orang-orang yang sakit di kalangan kamu, keluarga kamu, masyarakat kamu dengan bersedekah tadi. Jadi mudah-mudahan mereka bersedekah kepada golongan fakir miskin dan memberi makan kepada mereka, it'amu miskin. Mereka akan angkat tangan berdoa kepada Allah SWT. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau berilah pertolongan, Engkau bantulah orang yang memberi sedekah ini, mengeluarkan hartanya, sama ada infak, sedekah ataupun zakatnya. Peliharalah mereka. Jadi kita dapat doa daripada mereka. Yang ketiga, walladzina hum li furujihim hafizun, mereka yang sentiasa menjaga kemaluan, marwah, mengelakkan diri daripada maksiat dan sebagainya. Ramai tidak kurang mereka yang sentiasa bergelumang dengan dosa, maksiat, zina dan sebagainya mengalami social anxiety disorder tadi, sakit jiwa, mental illness dan sebagainya. Jadi yang keempat caranya, alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Yani dengan banyak berzikir, berdoa, tadabbur alam sebagaimana yang disebut oleh Allah
di dalam surah Al-Imran ayat 100 lebih, 83, 84 dan sebagainya. Dan orang-orang yang mengingati Allah, sama ada dalam keadaan berdiri solat ataupun duduk, alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan, ataupun dalam keadaan duduk, wa ala junubihim, ataupun dalam keadaan berbaring sentiasa mengingati Allah dan tadabbur alam dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kelima, orang yang meyakini kedatangan hari kiamat. Wa bil akhirati hum yuqinun. Dan kita ucapkan 17 kali maliki yaumiddin. Orang yang yakin dengan kehidupan hari kiamat, bahawa di sana ada kehidupan kampung akhirat. Maknanya apapun penderitaan yang dia alami di dunia ini, dia akan menghadapi dengan tenang, terima, tawakal dengan qadar Allah Subhanahu wa taala. Dan yang keenam, walladzina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Yakni mereka yang memelihara amanah yang diserahkan kepada mereka dan menunaikan janji-janji mereka. Mengikut pengalaman saya, mereka yang mengalami tekanan jiwa, social anxiety disorder, mental illness dan sebagainya, ialah kerana mereka ini pecah amanah. Apabila diserahkan harta, diserahkan wang zakat, disuruh mengurus tanah-tanah wakaf dan sebagainya, harta-harta anak yatim, apabila mereka tidak menunaikannya, kita lihat mereka mengalami setelah itu 2 tahun, 3 tahun, 5 tahun sampai 10 tahun, dia mengalami social anxiety disorder, tekanan jiwa, resah, gelisah, mental illness dan sebagainya. Maka hendaklah dia kembali kepada Allah. Yang ketujuh, Allah sebut, dan walladzina hum ala salatihim yuhafizun. Dan orang-orang yang memelihara salatnya dan menjadikan salatnya sebagai solusi untuk keluar daripada masalah. Itulah yang mana kita lihat Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Talaq ayat 2, 3 dan 4. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Dan ayat sambung lagi, wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, pasti Allah akan beri dia solusi, jalan keluar daripada segala masalah yang dihadapi, sebagaimana yang kita sedang mengalami sekarang ini selama hampir 2 tahun penularan pandemik COVID-19. Ramai yang mengalami resah, gelisah, anxiety, tekanan perasaan, mental illness dan sebagainya. Tapi kalau mereka kembali bertakwa kepada Allah, yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Walaupun mereka mengalami kemiskinan, kehilangan pekerjaan, macam-macam lagi, tapi Allah mengatakan yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Pasti Allah akan beri dia jalan keluar. Setiap masalah itu pasti ada jalan keluar. Dalam surah An-Nashr ataupun Insyirah, Allah mengatakan fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya setiap kesusahan itu akan berakhir dengan kemudahan. Allah ulang lagi, maka sesungguhnya setiap kesukaran itu akan berakhir dengan kemudahan. Dan seterusnya, itulah muslimin, sahabat-sahabatku, khazanah Islam. Kita telah mengetahui, Nabi telah mengajarkan kepada kita doa-doa penenang, doa-doa perlindungan. Seperti doa ini, Bismillahirrahmanirrahim. Sama-sama kita baca, sahabat-sahabatku khazanah Islam. Kita boleh ajarkan kepada anak isteri kita, keluarga kita. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal wa a'udhu bika minal jubni wal bukhl. Saya ulang sekali lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udhu bika minal ham wal hazan wa a'udhu bika minal ajz
والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. Ya Allah, ya Tuhan kami, aku berlindung padamu ya Allah dari rasa resah, gelisah, sedih, resah, gelisah, anxiety, social anxiety disorder, tekanan perasaan. Kau peliharalah, lihatlah wajah-wajah kami dengan belas kasihan-Mu. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari sifat lemah dan malas. Akibat daripada penularan COVID-19 ini, ramai yang sudah resah, gelisah, lemah, putus asa dan malas, putus harapan. Aku juga berlindung padamu ya Allah dari sifat pengecut, takut macam-macam, resah, gelisah, takut ini, takut itu, takut hendak berada di hadapan tengah-tengah masyarakat, berinteraksi sosial dan sebagainya, dan sifat bakhil dan cekaman hutang orang yang membeli hutang atau penindasan daripada golongan tailong ataupun sebagainya. Dan satu lagi doa yang Nabi ajarkan kepada kita, ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Hadis riwayat Tirmizi 3522. Marilah sama-sama kita baca, sahabat-sahabatku khazanah Islam, kita amalkan doa ini agar Allah beri kita ketenangan jiwa dan hati. Sekali lagi, bismillahirrahmanirrahim. Ya muqallibal qulub, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik, tsabbit qalbi ala dinik. Wahai Tuhan yang membolak-balikkan hati manusia, teguhkanlah hati-hati kami ini ya Allah, tetapkanlah hati-hati kami ini ya Allah atas agama-Mu. Ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Pimpinlah kami, peganglah tangan kami, berilah kami taufik dan hidayah, berilah kami ketenangan dan berpegang teguh di atas jalan agama-Mu agar kami tidak gentar dan goyah tadi. Seterusnya juga kita digalakkan sentiasa selain daripada salat, selain daripada doa, dan begitu juga amalkan istighfar dan bertaubat. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Satu hari 17 kali, 70 kali ataupun 100 kali yang dianjurkan oleh Nabi SAW. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Dan amalkan zikir-zikir subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Itulah di antaranya sahabat-sahabatku khazanah Islam. Mudah-mudahan kita dapat membantu sekurang-kurangnya mereka ataupun memberi satu panduan dan penawar terhadap mereka yang mengalami social anxiety disorder ataupun yang dia panggil OCD, dan begitu juga berbagai-bagai macam penawar yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sungguh bertemu lagi pada episod yang akan datang 43. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami' muslimin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.